cholo! Cholo, cholo! So guys, haino hai lamsogo norokno jotono ani Nobar Baksa Kok channel o. So, chwng tini salaisinai, chwng tini nailainai Bangladesh ni borok rok bahai khe chini India go phai tong, tei hinkhe no bo lama twi phai tong, tei chini India ni Border Security Force, BSF rok bahai khlai borokno strong khlai kasuna nai. Obono chwng tini nailainai. India cholo! Cholo re cholo! Cholo re cholo! India cholo! Cholo re cholo! India cholo! বাংলাদেশে হিন্দু নির্যাতন! বাংলাদেশে হিন্দু নির্যাতন! জয় শ্রীরাম! জয় শ্রীরাম! জয় শ্রীরাম! জয় শ্রীরাম! বাংলাদেশে হিন্দু নির্যাতন! চলবে না, চলবে না! Bai song no nugwi mankha je Bangladesh ni borok rok chini Tripura go phaina nango ba chini India o phaina nai tongo. Tabuk chai tongno tono onek Hindu borok rok je oro problem wngo hinwi chini Bharat hinkhe no, mane sadin rastro hinkhe ba chini Bharat hinkhe sadin desh hinkhe ba chini Bharat o joto tongna muchungjago. Aboni bagwi borok phainani hinwi chance nai tongo tabuk chai tonglai tongo. Hinkhe no kintu border, chini India ni Border Security Force, BSF borok strong khlai duty rwgwini bagwi phaimya. Haiphano se onek borok bolong rasta twi phaio. Chwng sai manya kintu bolong rasta twi borok phai mano. And jara transfer visa gwnang rok hinkhe to direct abo twi phaio, rasta twi phaio. Borok chini Tripura go phaikha hinkhe ba chini India o phaikha hinkhe no chini onek problem wngwi mano. Romdi, chwng Tripura ni history bai, Tripura ni history no rwkhlai thangkha hinkhe no swkangni je kwcham kok no chwng sana thangkha hinkhe no naidi 1980 ni danga tongmani bagwi nangkha hinkhe no 1975 o kaisa Bangladesh o kaisa problem wngkha, bibhinno problem wngkha, kaisa ophro bo kaisa Hindu Musulman hinwi kaisa jogra wngkha. O jogra wngmani pore hinkhe no Bangladesh ni onek Hindu rok chini India o phaikha ba chini Tripura o phaikha. Hinkhe chini Tripura o phaimani pore hinkhe tamo wngkha, borok to chana bagwi to ma tangnai ble hinkhe no onek jaga mani onek hwnkheno kam tang mani jemon ki chini Tripura o tabuk romdi 500 taka hajira choli tongo do. 500 taka hajira choli tongo hinkhe aro borok tamo ba tabuk phaikha hinkhe no bwsai samung tangnai hinkhe no 200 300 just man kom bai phano borok samung tangnai tamo hinwi borok chana ta nangnai ble na borok sakno mwthangna nangnai. Hinkhe joto borok to samung tangmaya. Hinkhe onek hinkhe tamo khlainai, onek borok hinkhe no nini sikok wngnai, onek hinkhe no nini gunda wngnai, haite haite hinkhe no onek problem wngnai, and lasting hinkhe no chini Tripura go aro crisis wngnai hinkhe no, lasting hinkhe no 1980 ni hai khe no Tripura go je danga nangya de, o danga hai khe no teibo 2 3 year ni pore hinkhe no danga wngwi mano, danga system wngwi mano. Hinkhe no norok sai mankha je tabukno chini Tripura rok busuk tola o kulugwi tong. Tabuk phano se thik mote twi manya, nok manya, tha phalwi chanai chai tongo, muya phalwi chanai chai tongo, bolongni mui kuthungno phalwi chai tongo. Omo hai bo, omo hai tabuk phano se tini Tripura go. Tabuk phano develop wngya kho chini borok. Hai phano o jaga o se teibo borokni borokno chwng twi phaikha hinkhe chini India go, chini Tripura go jodi borokno jaga rwkha hinkhe, chini ADC area jaga rwkha hinkhe chwng bo halok lainai. Norok uansugwi naikha. So, hinkhe bai song chwng tai besi kok sayagwi. Hindi hinkhe chwng tini video ni phaising thanglai sinai Bangladesh ni borok rok ba Bangladesh ni Hindu rok chini Tripura go bahai khlai phaina nai tong, bahai khlai chaitu tong, and border security force, BSF rok borokno bahai khlai kasui tong, borok bahai khlai chwng chini India go hamya twi khai bahai khlai duty rwi tong, omorok bo chwng tini nailai sinai. Hinkhe no. এখন মনে করেন আপনাদের যে সমস্যাগুলো, সেটা তো সবাই জানে, আমরাও জানি, জানি তো? জি। এখন মনে করেন যে আপনারা এসছেন, একটা আলোচনার ব্যাপার আছে, তাই না? এইভাবে তো আর একটা সমস্যার সমাধান হতে পারে না। বা আপনাদের আমরা চাইলে গেটের ভিতরে নিয়ে যেতে পারি না। এই শোনো, এই শোনো। এই চুপ করো। আমার একটা, শোনো, আপনারা শোনেন না, মাঝখানে চিল্লা হাল্লা করে তো লাভ হবে না। শোনো, এই যে আপনারা যে সমস্যা নিয়ে এসছেন, এটা ওই যে পুরা এই যে পৃথিবীতে জানে, জানে তো? এখন মনে করেন এটা একটা আলোচনার ব্যাপার আছে, এবং সেই আলোচনা হবে, তারপরে আপনাদের কি সুরক্ষা আছে কি না আছে সেটা আমরাও দেখব। এবং আপনারা দেখতে পাচ্ছেন যে আমাদের স্যাররা যে এসছেন, ঠিক আছে, এই যে অনেক বড় বড় অফিসার এসছেন, কথা বলতেছেন। এখন আপনারা যদি বলেন যে এখনই আমাদের ভিতরে ঢুকাইতে হবে গেট খুলে, সেটা কি সম্ভব বলুন তো? তাহলে আমাদের তো, আপনারা তো বুঝতে পারছেন যে শোনেন, আমার আগে কথাগুলো শোনেন। যেহেতু স্যার বাংলা বলতে পারে না, ঠিক আছে, সুতরাং আমি স্যারের তরফ থেকে বাংলায় বলতেছি, আপনারা শোনেন। তা ব্যাপারটা হচ্ছে কি, এগুলো, ঠিক আছে, সেটা আলোচনার মাধ্যমে সমাধান হবে। তা আমরা আমাদের তরফ থেকে রিকোয়েস্ট করতেছি, হ্যাঁ, আপনারা চলে যান। সেটা আজকেই তো 1 ঘন্টা বা 2 ঘন্টার মধ্যে সমস্যার সমাধান হতে পারে না, পারে কি? তাহলে আমরা স্যার, বাইরে চলে গেলে বাইরে আগুন লাগিয়ে দিবে, স্যার, অত্যাচার করবে, স্যার। হাতে আমরা আর নির্যাতিত হতে পারবো না। আমরা জানি। ব্যাপারটা হচ্ছে এই জিনিসগুলো আমরাও বুঝতেছি, স্যাররাও বুঝতেছে। আচ্ছা, এই ভিডিওতে কি ফায়দা, কিছু ফায়দা আছে কি? আমি তোমাকে বাদ করতে হবে, তুমি ভিডিও আচ্ছা, শোনেন, এই আমাদের স্যার যেটা বলতেছে, ঠিক আছে? আচ্ছা, শোনেন। আরে, কথা শোনো यार। ভাই, সাংবাদিক কই? इंडिया से न्यूज़ करेगा तो बांग्लादेश में न्यूज़ नहीं करेगा। আচ্ছা, শোনেন, যেটা হচ্ছে আমাদের স্যারদের সঙ্গে আপনাদের যে স্যার আছে, তাদের আলোচনা হয়েছে, যেটা স্যার আমি এখন বললেন আর কি, ঠিক আছে? আর আপনাদের যে সমস্যা ওনারা শুনবেন, এবং ওরা ওখান থেকে যে মেসেজটা দিয়েছে, মানে খবরটা দিয়েছে, সেটা আপনাদের যেতে বললো, এবং আপনাদের যে আছেন, যে দায়িত্ববান লোক আছেন, ব্যক্তি আছেন, তাদের সঙ্গে আলোচনা করবেন। মানবো না, মানবো না এটা। মানবো না। একজন কথা বলবেন, একজন কথা বলবেন, একজন কথা বলবেন। চিল্লাপাল্লা করলে তো কারো কথা আমি শুনতে পাবো না। এটা বুঝতেছি, কিন্তু আমাদেরও তো একটা সিস্টেম আছে না, আলোচনা সিস্টেম আছে, এবং তার মাধ্যমে তো আপনাদের সমস্যার সমাধান হবে। আমাদের স্যার এখান থেকে আলোচনা করেছে, করা যায়, মানে সমস্যার সমাধান করা যায় না, সেটা আলোচনার মাধ্যমে হবে। এবং যেহেতু আমাদের স্যাররা আপনাদের স্যারের সঙ্গে কথা বলেছে, এবং আপনারা দেখলেন স্যার এসে কথা বললেন, ঠিক আছে? সুতরাং আজকে তো যান, গিয়ে দেখুন না। স্যার, মাইক্রোফোনে কথা বলা যাবে না? আজকে যদি হামলা হয় তাহলে কি করবো? স্যার, এমনি বলেন। এমনি বলুন, এমনি বলুন। আপনারা শোনেন, আপনারা আজকে প্রথম দিন এসছেন, আজকে প্রথম দিন এসছেন, আজকে গিয়ে তো দেখুন। আচ্ছা, আমি একটা কথা বলি, আমি একটা কথা বলি, আমি একটা কথা বলি। আপনি বলুন তো কি করা যাবে? স্যার, আমরা নিরাপদ চাই। স্যার, আমরা নিরাপদ চাই। আচ্ছা কাকু, আচ্ছা কাকু, আপনি বিএসএফ, আপনি বলুন তো কিভাবে সমাধান করব? আপনাদের হাতে মরতে চাই, কিন্তু বাংলাদেশি পুলিশের মানুষের কাছে মরতে চাই না। একজন বলেন, একজন। ফায়ার করেন, ফায়ার করেন। না, ওটা ওই সমস্ত, দেখুন, ওই সমস্ত ব্যাপার আমাদের কোনো মনে ভয় নাই। তোমরা বীর হিন্দু মরণের ভয় কিসের? দাও, দাও, অস্ত্র বাণী করে থাকো।